iawn i chi gyd yma heno ar gyfer sgwrs ar adenydd Can yng nghwmni Geraint Lewis wrth gwrs. Dwi'n gwybod os ys eisiau mi gyflwyno Geraint, mae o'n awdur yn gyfansoddwr, yn sylwebydd ar gerddoriaeth ac yn ysgutor stad Dilys Elwyn Edwards. Byddwn ni'n clywed mwy am hynny yn y man. Mae'r digwyddiad yma'n cael ei ffrydio'n fyw. Mae hwn yn dipyn bach o arbrawf ac yn rhywbeth dyn ni'n eisiau datblygu fel rhan o'r arlwy yma yn Pontio. Mae hwn hefyd yn rhan o gynhadledd sydd wedi bod yn digwydd fyny ym mhrif adeilad y celfyddydau dros diwrnodau diwetha ac yn rhan o ddatblygiad arbennig iawn gan yr adran gerdd ac yn cael ei gydlynu gyn Dr Rhiannon Mathias, wrth gwrs yn ferch i'r diweddar athro William Mathias oedd yn athro yma ym Mangor. Felly mae'n addas iawn yn bod ni hefyd yn dod â Geraint yma sydd wrth gwrs wedi bod yn astudio Mangor ac wedi bod yn dysgu yma dros y blynydde ac yn ei groesawu mae Pontio fod tro cyntaf. Croeso cynnes iawn eto ni. A dyn ni yng nghwmni Tair Menyw. Tair cyfansoddwraig bwysig ac allweddol i Gymru ac i hanes cerddoriaeth yn Nghymru. Ac o gofio mewn bachyn gynhadledd yw 40 mlynedd ers marwolaeth Grace. Os gawn ni ddechrau fyna Geraint, pam bod o mor bwysig bod ni yn dathlu cerddoriaeth gan gyfansoddwyr y Gymru ac yn benodol Grace yn y lle cyntaf? Wel, gyda Grace Williams, wy'n credu'n hunan bod chi'n gallu dweud taw hi oedd ein cyfansoddwr cyntaf ni, byddech chi'n disgrifio hi fel cyfansoddwr gyda capital F. Mae Morfydd yn gyfansoddwraig hynod o ddiddorol ac yn llawn a newid. Ond bu farw hi, oedd hi Bryn yn rhyw 27, hynny yw, oedd e'n golled difrifol. Sneb yn gwybod yn hollol siwt bu hi farw, pam bu hi farw. Mae'r holl beth yn guddiedig mewn lot o storiaeth diddorol. Ond y gwir yw bod ni ddim yn gallu gweud mewn gwirionedd beth fydde penllanw gyrfa. Fi'n gwybod bod Brian Ellesby fan hyn wedi bod yn siarad am hyn. Mae Elin Manahan fydd yn canu nes ymlaen. Mae gyd recordio disgo waith. Morfydd yma, mae ti cerdd yn ei gwaith gwych yn ffindio beth yw'r gwaddol cynnar yma. Ond y golled i Gymru oedd bod hi just ar drothwy. Oedd hi wedi mynd i goleg Prifysgol Cymru yn Nghaerdydd a astudio gyda David Evans, a wedyn ni ath i'r Academi Reilon yn Llundain a dechrau gwneud enw i'w hunan yn ystod blynyddoedd o'r rhyfel. A'r stori wrth bod hi'n priodi wedyn ni disgybl Sigmund Freud a bod disgybl Sigmund Freud, Ernest Jones, ddim yn rhyw cyn iddi gario ymlaen i gyfansoddi, neu ganu, yn sicr i ganu'n gyhoeddus. Ond wedyn ni mae'n diflannu. Megis Seren Wyb croesodd ar diflannodd a wedyn ni oedd Cymru, wel oedd y sgwennu ar y pryd a pobl oedd yn sôn am gerddoriaeth, oedden ni wedi colli rhywbeth, allwn ni ddim dychmygu beth fydde'r cyfraniad. A wedyn ni, yn rhyfedd iawn, yn yr un blwyddyn 1918, ganed Dilys Elwyn Edwards, ond erbyn hyn hefyd oedd Grace Williams yn dechrau ar ei gyrfa, yn gwrando ar gynherddau oedd hi'n clywed ei thad yn arwen côr enwog Romilly yn y Bari. Nawr, oedd Morfydd yn siarad Cymraeg, yn dod o deulu oedd yn siarad Cymraeg, oedd Grace ddim. Ond fe oedd Grace ymlaen i'r un brifysgol yng Nghaerdydd, ac oedd Grace yn lot mwy llawdrwm yn ei chondemniad o'r arlwy ddiflas oedd yn cael yng Nghaerdydd. Dim byd i roi unrhyw ysgogiad iddi fel cyfansoddwraig. A oedd hi ddim yn gallu aros i fynd i Llundain. A yn Llundain, mae'n cael gwersi gan Ralph Vaughan Williams, sef y cyfansoddwr pwysig oedd yn cyfansoddi ar y pryd yn Bryden. Ac oedd Ralph Vaughan Williams, Uncle Ralph o'n nhw'n gael efo gyd, achos oedd da fe ddim plant, oedd e'n ddyn hynod o charismatic, oedd e'n helpu pawb a phopeth, bod e'n athrolydd ei hunan, oedd e'n dod o gefnir rhyfeddol. Oedd hi daid ar un ochr, neu hen ewyth ar un ochr oedd Charles Darwin, a ar y llall, Josiah Wedgwood. Ac hefyd, oedd da fel un o Gymru, achos oedd y Vaughan Williams na'n dod o Sir Gyfyrddin,
A so oedd rhan o'r teulu'n dod ar bwys cyfarwydd yn pentref yn rhyw Johnstown a Ffynon Jo. Ac oedd e'n cofio'r holl bethau hyn, ond gyda'r teip na gefndir, oedd e'n gefndir yn breintiedig, oedd arian yn y teulu, dim rhaid iddo fe weithio, felly oedd e'n gwneud, oedd e'n ddyn rhyddfrydol iawn ar yr adeg chwyth, fyddech chi'n gweud. A wedyn oedd e'n dysgu yn y coleg y brenhinol yn Llundain, ac oedd e'n cymryd i ddisgyblion dan i awennau mawr a nhw'n galw fe'n yn gwreif, achos oedd e'n 3 nofeli blant. Ac oedd Grace yn elwa o bopeth a o'n nhw'n cadw gysylltu ymlaen. O nawr, mae Dilys yn mynd yn 19, byti 1936, sy'n ni'n meddwl, yn trial 2 ysgoloriaeth, un i Gaergrawnt ac un i Gaerdydd. A'r stori oedd bod neb oedd o'r gelle, oedd hi wedi i ysgol arbennig, ysgol Dr Williams yn o'r gelle, ysgol i ferched yn unig. Ac oedd yna gymaint o ddisgwyl bod wedi mynd off i gael grant os yw'n bod yn sôn o fel sefyll gyda'r Eskimos draw yn y dwyrain oer. Ac bod hi'n eistedd ysgoloriaeth yma, oedd wedi sgwennu pac o gerddoriaeth ei hunan. Oedd neb yn dysgu cyfansoddi iddi, oedd hi'n neud hynny gyd just... a oedd hwnna wedi mynd, oedd hi'n mae'n rhaid wedi fforno lan a gweud wrth ei thad. Oedd ei thad oedd yn rhedeg steision yn Dolgella. Oedd ei mam yn canu ac oedd ei thad yn cyfansoddi emynau cadeion. So gyda'i gynysgedd arbennig gartre yn enwedig ac yn yr ysgol. Anyway, mae'n dod nôl, mae'n gweud wrth i rhieni siwr oedd ar y Telegram oedd e siwr o fod yn gweud bod hi'n ennill yr ysgoloriaeth, Turl Scholarship. So pan gyrraeddodd hi off y tren, oedd y platform ar y ddwy ochr yn llawn o'r pawb oedd o'r gelle wedi dymas, bon llefydd, balloons, flags a popeth wedi croesawu wedi nôl, a wedyn mae'n troi'r ysgoloriaeth lawr. Achos oedd yn welltedd i fynd i Gaerdydd, a oedd wedi ennill ysgoloriaeth Joseph Parry i fynd i'r ysgol yn Gaerdydd. Ond wrth gwrs, pan oedd hi'n mynd i Gaerdydd, oedd hi'n dilyn yn llwybr ddwy hon wedyn ni, Morfydd, oedd wedi... Oedd pawb yn sôn am Morfydd fel rhyw eicon, ac oedd Grace wrth gwrs nawr yn torri i thir ei hunan fel cyfansoddwraig, yn cyfansoddi darnau oedd yn cael ei perfformio ar y radio, fel hen walia, am Gaernarfon oedd hwnna'n digwydd bod, nid am Gymru gyfan. A'r ffantasia enwog ar hwyr gerddi. Cofio chwarae hwnna. A felly oedd Dilys yn gallu gweld bod yna lwybr yn bosibl. Oedd hi hefyd yn gweud bod y cwrs cyfansoddi neu cwrs cyfrorydd yng Nghaerdydd, yr un bobl oedd yn dysgu hi, oedd yn dysgu Grace yn sych effernol, ac oedd hi'n dod yn gyflas wneud y stwff. Ond, oedd hi'n canu y côr yn y brifysgol, ganon nhw un darn gan Herbert Howells. Here is the little door, gafodd hi gyfansoddi yn 1918, fi'n credu, ac oedd hi wedi cyfareddu. Oedd hi ddim wedi clywed music gan Herbert Howells o'r blaen, ac mae'n trio ffind y mas wedyn ni, pwy oedd hwn. A'r beth arall ddigwyddodd iddi yng Nghaerdydd oedd cyfarfod â dyn o'r enw David Elwyn Edwards, oedd yn astudio diwinyddiaeth. A wedyn ni, so fe ddethon nhw yn agos iawn at ei gilydd. Fi'n cofio'r term oedd yn cael ei iwso, oh, well, David was soon carrying her bags. A fel a fi oedd hi, dwi'n credu. O, ie. Chymod, beth sy'n anharo fi, fi'n cofio'r diwrnod pan fi oedd Grace Williams farw, o'n i'n ddisgybl ysgol yn ysgol Llanhari ac yn mynd mewn i ddosbarth cerddoriaeth gyda Anne Bunford oedd yn dysgu cerddoriaeth yn y dyddiau yna, a deall bod Grace Williams wedi marw. Ond be oedd yn od, a beth fi'n gofio ydy, o'n i'n gwybod yn Morfydd Owen, o'n i'n gwybod yn Grace Williams, o'n i'n gwybod yn Dilys Elwyn Edwards, ac i fi, oedd gwybod yn gyfansoddwyr benywaidd yng Nghymru, oedd o rhywbeth normal, oedd e fel, ie, mae menywod yn cyfansoddi. Ond oedd e'n beth unigryw, ac oedd rai bod yna hyder anhygoel ganddyn nhw yn reddfol neu oedd nhw ddim... Oedd yr hyn oedd yn norm o'i gwmpas nhw ddim yn ei nadu nhw neu'n stopio nhw rhag symud ymlaen i'r cyfeiriad. Be oedd hwnna? I personoliaeth nhw ta? Dawn gynhenid? Be oedd yn dreifio hwnna? Wy'n rwgredu taw rhywbeth o styfnigrwydd oedd mewn ffordd. Chi'n gofio cofio bod yna lot falle o aberthu. Achos chi'n meddwl am Grace Williams,
oedd da fi berthnasau perthnasau i mam ac i mam fi yn byw yn y Bari, just round y cornel, a so o'n nhw gyd yn gwybod am 9 Old Vicarage Road, lle oedd Grace yn byw, fel, ti'n gwybod, Grace Williams, oedd wedi gwneud enw, ac oedd pobl yn deddol o feddwl bod hi'n rhywun bach, tym bach, yn special, yn gwahanol, ond oedd hi ddim yn mynd rownd y dre, oedd hi ddim yn rhyw ffigwr oedd pawb yn nabod, oedd hi'n cadw hunan at ei hunan. Wel, oedd hi byth wedi priodi, dim plant, oedd gyda ddi chwaer a nith, ond oedd dim teulu agos yn byw drws nesaf, hynny oedd hi wedi gwneud ei chwys, oedd hi wedi mynd nôl i'r Bari i edrych ar ôl ei rhieni. So, ar ôl cyfnod yn Llundain lle oedd hi'n cael gwaith, oedd hi'n ffrindiau agos yn y coleg gyda Benjamin Britten. Ar y pwynt oedd Benjamin Britten yn barod yn athrolydd, cyn mynd, cyn cyrraedd. A oedd e yn cael ei warchod gan ei fam a'i chwiorydd, oedd e ddim yn cael byw gyda myfyrwyr eraill. Ac oedd e ddim yn gwneud ffrindiau yn hawdd. A Grace oedd hi'n rhoi ffrindiau gorau fe, oedd hi'n dipyn bach yn henach. Ac oedd hi fel rhyw fath o chwaer hun i Britain. Wel, bydde Britain ddim wedi cymryd unrhyw ddiddordeb mewn unrhyw gerddor yn y coleg, ond i bai fod rhywbeth flam yn un. Ac oedd nhw'n sgwennu llythyrau hollol onest at ei gilydd yn beirniadu gwaith i gilydd. Wedyn ni oedd hi'n cael help gyda Vaughan Williams i gael perfformiadau. Oedd ffrind agos gyda hi o'r enw Elizabeth McConkie oedd yn cyfansoddi hefyd, ac o'n nhw yn ffrindiau mynwesol. So, ar ryw ystyr, oedd y syniad nawr o symud nôl, ond oedd hi wedi bod yn dysgu, oedd y rhyfel wedi torri ar draws pethau, oedd hi wedi bod yn dysgu fel athrawes, a oedd yr ysgol wedi cael ei symud i Grantham, nawr ni'n gwybod pwy gael ei geni yn Grantham. A rhywsyd ei gilydd, oedd hi wedi mynd yn sal, oedd hi ddim yn rhyw hapus, oedd hi nôl i fyw, ac beth oedd hi'n hoffi am y Bari, oedd hi ddim yn byw yn Barry Island gyda'r sand a'r ffair, oedd hi'n byw yn Cownap, lle mae popeth yn oer, ys dim cerig yw'r... Ti'n cofio Cownap? Dwi'n cofio Cownap. Os ydych chi'n disgwyl bod chi'n gallu mynd i'r môr a just nofio, wel, disappointment. Ond mae fet yn bach fel Olbra. Yr cerig, yr oerfel. Ond da beth oedd hi'n neud, bob dydd oedd mynd i gerdded ar hyd y môr, a gymgolli yn ni, a mae'n sgwennu ski sketches, mae'n pethau hyn i gyd. A gwrs, dwi'n drwy dimlo bod hi, ar ôl i'w rhieni farw, mi oedd hi wedi cael rhyw garwriaeth fer gyda dyn o Wlad Pwyl, pan oedd hi yn East Anglia, ac oedd hi falle ar fi'n meddwl posib di byddai'n priodi fe, ond yn y diwedd, oedd hi'n gwybod yn iawn, fatha'r gerddoriaeth, bod y peth. A fi'n ydy tan ar pwynt, ysdyfnigrwydd personol, yn deall rhywsyd neu gilydd, wel, bod e'n job i wneud, a bod e'n gofyn am adnoddau mewnol. Achos fe gall i gynnig gan Benjamin Britten mynd yn assistant iddo fe. Nawr, fenyw nath y gwaith oedd Imogen Hulst. Yn enwog iawn fi, Imogen Hulst gyda Britten a Piers tan iddi farw gwyn yna, yn rhan o sefydliad Olbra, ond wrth gwrs dim ond mewn ffordd fel satellite i Benjamin Britten. Ond mae'n gweud lot am Grace, ta'r person cyntaf feddylodd e am, achos oedd yn rhaid iddo fe gael rhywun nawr i helpu fe gyda mynydd o waith oedd yn digwydd ddod y gwmpas 1950. Billy Budd, Gloriana, na'r pethau cyntaf yna ar y desg. A fe styriodd Grace y peth am rai misoedd yn gallu sylweddoli ydy bod hwn yn anrhydedd aruthrol, fi'n gwirionedd, ond pe bydde hi'n neud bydde hi i hunan fel cyfansoddwraig capwt. A mae'n neud y penderfyniad bod e'n ariannol anodd i just fynd ar ei liwt i hun. Nawr, hynny'n golygu bod hi'n gorfod cael gwaith o bryd i'w gilydd yn gwneud pethau fel gwaith y BBC yn Nghaerdydd, gwaith ysgolion, hynny oedd yn gallu troi llaw a wneud pethau oedd yn gwaith baramenyn mewn ffordd. Ond, oedd hyn yn ei galluogi hi wedyn i gadw amser ar sgwennu symphonies, concertos, y darnau hynny oedd angen amser. Ac wrth gwrs, ti wedi gweud yn barod ynglyn â dilyn cwysi tebyg ar un olwg o ran os da ni'n canolbwyntio ar Grace a Dilys. Ond dyna'r pwynt ydyn, mae natur i gwaith yn gwbl wahanol, yn bod ni hyn o yn mynd i glywed My Last Duchess gan Grace Williams.
Jeremy. Oedd Grace Williams ddim yn cyfansoddi caneuon, just yn syml caneuon byr. Oedd gyda hi uchelgais. A fe nath i gyrraedd hynny o sgwennu 2 symffoni, opera, 1 act, offeren fawr. Hynny oedd y darnau yma ar gynfas mawr yn bethau oedd hi yn gwybod bod nhw yno rhywsut. Oedd Dilys byth yn meddwl hynny. Ond oedd nhw'n nabod i gilydd? Oedd. A llwybr wedi croesi am yr sawl stori diddorol? Wel, ond nhw'n nabod i gilydd yn rhannol oherwydd bod nhw wedi dilyn yr un trywydd academaidd yn union. Ar ôl bod yng Nghaerdydd, mae Dilys yn mynd nôl am spel bach cyn priodi, i ddysgu nôl yn Dolgellau, hynny yn mynd nôl gartre. A oedd hi'n athrawes wedyn ni yn ysgol Dr Williams. Oedd hi byth yn rhyw cyn iawn ar ddysgu, ond wedyn ni mae Elwyn a hi'n penderfynu bod nhw'n priodi. Mae'r ddau ohonyn nhw wedyn ni'n mynd mlaen i astudio, a maen nhw'n byw yn Rhydychen. Elwyn yn astudio yng Ngholeg Mansfield, ond oedd e'n gwneud ymchwil mewn i ddiwynydd American o'r enw Jonathan Edwards, a wedyn ni tra bod e'n gwneud hynny, a Dilys yn mynd ar y tren i Lundain, a oedd wedi cael gwireddu i breuddwyd mawr, achos gath i ysgoloriaeth agored i astudio cyfansoddi yn y Coleg Brenhinol, lle oedd Grace wedi bod gyda Vaughan Williams, ond yr athro oedd Dilys yn gobeithio bod e'n cael oedd Herbert Howells, a fe gath i astudio gyda Herbert Howells. Ac wrth gwrs, mae natur cerddoriaeth Herbert Howells yn Saesnig iawn. Mae'n Saesnig. Rwy'n ni'n meddwl am gyfansoddiadau Dilys fel cyfansoddiadau sy'n perthyn i Gymru, ond mae'n naws. Wel, beth sy'n diddorol yw bod oedd Vaughan Williams yn ymwybodol iawn o gefndir gwerin cerddoriaeth Gymreig, oedd e'n casglu, oedd e wedi bod yn casglu caneuon gwerin yn y maes, yn swyddi fel Hereford, Norfolk ac yn y blaen. Oedd e'n gwybod bod hefyd, dyna dreftadaeth Gymraeg, oedd e'n dod i feirniadu yn y Steddfod, oedd Grace Williams wedi gweld Vaughan Williams am y tro cyntaf, ni 1922 ddim yn beirniadu'n Steddfod y Bari, lle glywodd i'r London Symphony Orchestra hefyd yn chwarae dargan Morfydd. Ond, oedd Herbert Howells ddim yn gerddor gwerinol yn yr un ffordd, ac pan ddath e weld, oedd hyn yw'r pwynt am athro da mewn ffordd. Bydde wedi bod yn hawdd i fod yn athro llawdrwm, athro hollol anghydnaws i rywun fel Dilys. Achos diddordeb Dilys oedd sgwennu caneuon, oedd sgwennu darnau gôr, a'r symboliad wastod gyda Dilys oedd gosod geiriau. Nawr, achos oedd Vaughan Williams yn cyfansoddi symphonies a bod mas o felly i Grace, oedd yn athro perffaith achos oedd hi'n gallu mynd y darnau i gerddorfa, a oedd hi wedi amdano fe bod e'n athro, nid o'r reidrwydd yn athro technegol da, ond bych chi'n teimlo bod rhaid i chi fynd eich gwaith gorau i ddangos i Vaughan Williams. Ond mae Dilys yn mynd at Herbert Howells a mynd a popeth oedd hi wedi sgwennu, a beth nath e oedd rhoi fus, oedd hi'n gweud hyn wrth oedd mewn ffordd academig, bod wedi rhoi fus ar ei chymeriad hi, a gweud wrth hi, wel, chi'n cyfansoddi mewn dull Saesnig ar un ystyr, achos wy'n gallu gweld bod â chi gefndir na mae Delius yno, oh, yes, I love Delius. A mae gyda chi Peter Warlock yno, oh, I love Peter Warlock, he is slightly Welsh. Mae'n gweud, you like this sort of the Celtic fringe a bit, because Bax, Meryn, a'r pethau mae'n gweud ar rhai o'r pethau mae oedd hi'n ymwybodol ohonyn nhw, ond mae yna dinc personol yn perthyn, mae lot o fe'n neud ar flattened sevenths, mae lot o'r harmoni sy'n dim bach yn swnio yn antic, da chi, a felly a dde'n gweud wrth i nawr gosodwch hwn, fydde fe'n rhoi barddoniaeth iddi wneud, a ddi'n mynd ato fe wedyn am 2 blynedd, a wel, os oedd e wedi meddwl eriod, let's try Dilys on a symphony, bydde fe ddim hyd yn oed wedi meddwl, achos oedd hi ddim eisiau gwneud hynny. Achos hi'n berson eitha styfnig hefyd, oedd hi'n gwybod beth oedd hi'n moyn, beth oedd hi ddim moyn. Na'r pwynt. Hynny yw, oedd hi'n gwybod beth oedd hi angen, ac oedd hi'n gwybod nawr bod hi'n mynd bob wythnos i weld rhywun, oedd hi'n gallu rhoi fus ar unrhyw wendid. Dyw hwnna ddim yn mynd i weithio, bydde'r llais ddim yn gallu canu hwnna, ac oedd e'n rhoi cyngor iddi o ran siwt i gyfansoddi. Mae rhaid i chi fod yn gwbl hapus yn eich hunan. Os ydych chi moyn eistedd wrth y piano, canu'r peth mas, newch e. So mae Dilys yn gweud, oedd yn aml iawn na siwt fydde hi'n cyfansoddi, oedd eistedd ar y piano wrth y piano, achos oedd hi'n cael gwerthu'r piano hefyd, oedd hi'n bierydd arbennig o dda.
Oedd yn dysgu yn yr adran yma nifer o flynyddoedd yn y brifysgol. Dod, oedd hi ddim yn neud lot yn gyhoeddus, ond oedd gyda hi dwtch arbennig, oedd hi'n gwybod oedd hi'n gallu creu sŵn, a wedyn ni, oedd popeth yn gweu at ei gilydd. A barhaodd hi mewn cysylltiad gyda Howells tan i blynyddoedd diwethaf fe, so oedd ddim yn fater o just cael gwersi off a ni. Hynny oedd wedi creu perthynas o ran bod yn ffrindiau, achos oedd e'n gwerthfawrogi beth oedd hi'n neud, ac oedd e'n gofyn iddi hi ddanfon ato fe, unrhyw beth oedd hi'n cael wedi gyhoeddi, oedd e moyn gweld. A wedyn ni, mae'n sgwennu, a peth cyntaf gath hi wedi gyhoeddi, oedd 6 i blant yn gosod geirig gan Ivy Hewson, oedd fi'n cofio oedd yn cael ei o Bryn Taf. Ond, mewn sgwrs gyfres i efo Dilys, rai blynyddoedd ddiweddarach, a fi'n dweud wrth i o'n i'n canu 2 gwyningau fechan, dwi'n siŵr bod chi'n nabod rhai o'r rhain, a dweud wrth i bod fi'n wedi canu nhw'n blentyn, they're not for children. Oedd ddim eisiau i blant fod yn... Na'r paradox yn fan'na, dwi'n cynnigon i blant, ond i'w canu gan oedolion. O'n i'n canu nhw yn blant yn ysgol. Wel, oedd yn. Sa'n gwybod shot fydd yr sŵn, ond pethau fel gyto Ben Felyn oedd yn cael ei... Ac oedd hi'n gael nhw, oedd e'n gweud, well, Herbert said that they were my Arthur Askew songs. And he loved them. Ac oedd copi da fe, oedd e'n cadw copi o bopeth. So oedd y perthynas yn parhau, ac wnaeth hi sgwennu nifer o weithiau corawl, Saesneg, a cyhoeddi gan Novello ac yn y blaen, nôl yn y 50au. Ond wedyn ni, ar ôl iddi hi gwpla, wedyn ni symudodd Elwyn a hi gyntaf i Ferthyr Tydfil, a wedyn ni nôl, wel, ddim nôl, ond i Gaernarfon. Elwyn yn gweinidog Castle Square, Directors Presbyterau, dwi'n credu, a Dilys yn byw. A wedyn ni cael gwaith bydd ni'n dysgu am ychydig bach yn ysgol Sir Hugh Owen. A wedyn ni gael, ond ddim yn licio hynny, a dath i gael job wedyn ni yn y coleg normal gyntaf, dysgu piano. A wedyn ni yn y brifysgol pan dath William Matthias yn athro, symudodd i draw fyny. A fi oedd o 1971 tan 1987, pan oedd am ddeo, a thi fi'n pryd. A dyna pan beth sy'n nabod ti a gweud y gwir a chael y profiad a gael hi'n cyfeilio a hefyd yn cyfansoddi i mi. Ond i ni gael troi at gan, da ni am glywed hyn o sef The Cloths of Heaven, mae yna stori diddorol tu ôl i hon. Ni am ei chlywed i hyn, wrth gwrs yn cael ei pherfformio am y tro cyntaf gyhoeddus gan soprano, pan mae dan i baritone. Ni gyd yn gwybod pan ni'n clywed yr un gan lais wahanol. Mae o'n gan wahanol, dydy? Beth yw'r cefndir tu ôl i hon? Wel, yn ddiddorol iawn, mae'r cefndir swyddogol yn un hapus iawn. Mae'r cyfan yn hapus, rili, ond mae Bryn Terfel yn fyfyriwr yn y Guildhall ac yn cael ei annog i gystadlu yn gystadleuaeth gwobr Kathleen Ferrier, sef y wobr fwyaf yn y colegau yn Llundain, a mae'n chi'n mynd i ganu yn y Wicklow Hall. Ond un o'r gofyniadau oedd bod rhaid cael can gan gyfansoddwr cyfoes, neu cyfansoddwr oedd yn fyw. So mae mam Bryn yn gweithio fe, pan mae'n gofyn o beth yw'n mynd i wneud yn beth i hyn, mae fam yn gweithio fe, wel ceri weld Dilys, achos oedd y teulu'n nabod i gilydd yn iawn. Mae Bryn yn mynd i weld Dilys, a ar ôl iddi dod ar coffi a'r sherry a beth bynnag. Mae Bryn yn gweithio, os da chi gan i baritone, a cwrs does dim cymaint o hynny o ganeuon i'r llais is, gan Dilys. A mae'n mynd i'r cwpwrdd, fel oedd hyn yn digwydd yn 1988. Mynd i'r cwpwrdd, dod mas y copi, llawysgrif o gan, The Cloths of Heaven. A dim manylion yn beth i fel Bryn yn gweud, allai ganu di felly, cewch. A wedyn ni, mae'n ennill y wobr. Mae yn neud i ddatganiad radio cyntaf i Radio 3 gyda Malcolm Martin, o mae'n cynnwys The Cloths of Heaven. Wel, yn y man wedyn ni, mae Deutsche Grammophon yn gofyn, wel, cynnwys. So mae'r record o Bryn yn canu hwnna wedyn ni, dros y byd i gyd. A wedyn ni, mae yna gyhoeddwr yn gofyn, beth am gyhoeddi hon, te mae pobl yn moyn i chanu ddi. So mae'n cael ei chyhoeddi gan gwmni Robertson yn di fwyaf, sef y llais isel, 2 siap, digon rhwydd i chwarae, a'r cyflwyniad yw to David. Wel, oedd e'n digwydd bod, achos
damwen I lot o hyn wedi bod Bryn yn ennill y pethau yma bod y gan yn mynd mlaen I gael ei chlywed lot. Ond o'n ni wedi galw gyda Dilys 2 flynedd cyn I hyn ddigwydd yn 1986, jyst I gael cinio nos. A bydden ni'n mynd ar ryw anreg fel arfer, potel o win neu champagne falle, sydd yn amser da yn y mis, ac neu blodau, chocolates. Ond ni'n licio pethau fel yna. Am ryw reswm nes I benderfynu, oedd dal I ddwrnod yn sbar, nes I sgwennu can fach fel anreg ar ganol The Cloths of Heaven. A ni'n mwyn gwybod bod Dilys wedi sgwennu The Cloths of Heaven, neu fydden ni'n mynd I meiddio oh my God, roed, oh, how lovely, achos o'n I wastad yn croeshaw gael iawn, mynd â fe'n syth i'r piano. Look, Ellie, he's brought us a little song. So mae Dilys yn mynd I chwarae fe, a oh, it's beautiful now. A wedyn ni'n mynd, I've done this. A wedyn, oh, God. A oedd I wastad yn siarad Saesneg, bod hi'n gallu siarad Cymraeg yn iawn, ond Saesneg oedd hi'n siarad. Ac mae'n mynd i'r cwpwrdd yma, mae'n tynnu copi mas, a na lle oedd y gan, mae'n rhoi fe ar y piano, mae'n gweud, well, look at that. It's in F sharp major, sef yr un cywel ar G flat. A mae fi'n gweud, well, I hate playing anything in F sharp major. You know, all these 5 sharps, but G flat major is a beautiful key. Oh, yes. I can't remember now why I wrote it in F sharp major. And Elwyn yn gweud, well, you haven't heard it in F sharp, have you? Because it's not really a song that anybody's heard. A'r gwir yw, cos oedd e'n gan oedd wedi cael ei sgwennu gan Dilys yn 1950 fel anreg priodas i'w gŵr. A oedd e'n gan breifat, felly oedd e byth wedi cael ei berfformo, oedd e byth wedi cael ei gyhoeddi. A oedd hi'n meddwl falle pan o'n nhw'n Rhydychen, oedd hi yn cael lot o berfformiadau pan oedd hi yn Rhydychen, achos oedd hi ddim yn rhan o brifysgol, ond oedd Elwyn yn rhan, ac oedd yr Holywell Music Room yn cynnig llwyfan. Mae nifer o raglenni lle oedd darnau'n cael ei caneuon fel arfer. So mae'n bosibl bod nhw wedi meddwl falle bydde rhywun, a falle taw, dim ond soprano bydde honna wedi bod, ond oedd byth performance, so oedd y music yn stuck yn y cwpl, a mae'n rhoi copi, would you like a copy of this? Oh, lovely. Wel, anghofus I nes wedi bod Bryn yn dod, a gweud, oh, bod e wedi cael y gael, a ni'n meddwl, oh, well, fi'n cofio, bod y copi arall ma I gael. A digwyddodd dim byd wedyn I nes rhywbeth fel 1999, oedd yna recording yn mynd I ddigwydd, ac oedd e'n digwydd bod yn digwydd yn y lle lle o'n i'n gweithio. Oedd e fod I ddigwydd, byddyn yn Neuadd Powys, gan y gwmni sain. A maen nhw'n gofyn I fi fynd lawr I helpu, achos oedd bach o drafferth oedd y soprano yma. Mae ddim enw'r soprano, trial canu'r gan, recordo'r gan, yn y cywair is. A dde ddim yn gweithio, a wedi si, wel, sa'n syni, mae'n rhi eisiau fi soprano. Mae fi, dim bach yn dop yn gweud, ond pam na newch chi godi fe lan, falle I F neu hyd yn oed F sharp. Ond mae ddim cael perswad ar y piano yn gwneud hynny, a mae fi eto'n dop yn gweud, wel, cos mae yna gopi yn F sharp. Wel, ni'n bell o Gaernarfon, a mae rhywun yn cael brainwave un o'r technegwyr yn gweud, beth am ofyn I Dafydd Iwan Alw? A lle fynd ar gan, neud photocopi, a'i facsio fe. Wel, erbyn I fi fynd a gofyn ar y ffôn, ti hyn I gyd, oedd Dilys wedi anghofio bod fersiwn o'r gan I gael. Oedd hi ddim yn rhyw hapus iawn bod hi ddim wedi cael ei gwahodd i'r recordiad. Oedd hi ddim yn hapus iawn bod y recordiad wedi symud o Fangor I Abergyferi fwy o ddau, heb bod hi'n gwybod dim byd am y peth. Felly pan o'n i'n gofyn, beth am ni Dafydd Iwan Alw a... O, sa'n mwyn Dafydd Iwan, beth gyda'r bore. So, oedd na, fel... Oedd hynny'n dangos pa mor eitha styfnig os oedd hi ddim yn hapus am rhywbeth. Anyway, so na'r ni mae'r gan ddim ar y CD oedd wedi cael ei gwneud, a mae di eistedd heb I perfformio beth oedd I ar nes I ti awgrymu bod Elin Manahan yn dod yn hynna. Mae fi'n gweud wrth Rhiannon Mathias, oedd yn gofyn, a oes yna bethau gan Dilys sy'n heb I clywed, a mae yna lot o bethau. Mae hwnna'n ddiddorol, os gawn ni dod nôl at hwnna, achos mae hwnna'n ddiddordeb mawr, nid yn unig I fi, ond I nifer fawr o gyntorion yn wedi greu fan heddi. Ond I fynd nôl at y gan am funud, beth sy'n ddiddorol heno, wrth gwrs, drwy glywed Cloths of Heaven, yw bod ni'n clywed can Sem
sgwennwyd gan ferch yn cael ei pherfformio gan ferch, pan bod ni wedi cysylltu hi gyda llais dyn. Mae hwnna'n ddiddorol dydy. Mae yn ddiddorol ac yn enwedig falle yn cyd-destun y gynhadledd hon, geiriau WB8 gan ddyn, so dyn sy'n yngan y geiriau, sy'n canu nhw i'w gariad, bring me the heavens in embroidered cloth, mae fe'n gan am gysegri bywyd, tread softly because you tread on my dreams. In other words, I'd give you anything, but I'm very poor, so all I can give you is a song, or a poem. A felly, y boi, mae fe'n gweud yn he sings of the cloths of heaven, felly llais Bryn. Ond, os yn yr achos yma, pwy sy'n cynnig y gerdd i'w chariad, nid dyn, ond dynes yn rhoi can i ddyn. Felly, ar yw ystyr, mae e'n fwy priodol i glywed yn cael ei ganu gan ferch yn dymuno bod i chariad neu chymar yn mynd i dderbyn hi, hyd yn oed os nagos gyda ddi bob math o olyd bydol, ond mae'n gallu rhoi i gwaddol greadigol. A gwrs, na beth i gwyddodd. Achos o'n i bai am Elwyn, sa'n credu bydd y Dilys wedi cyfansoddi rhywlo. Achos Elwyn oedd yn cadw hi rhoi'r ysbrydoliaeth, fe oedd yn dewis y farddoniaeth ar y cyfan, fe oedd yn rhoi farddoniaeth o'i blaen, fe oedd yn creu y fframoedd o'i chwmpas i lle oedd neb yn tarfu. Fel yn beth nes i wedi yn y ddarlith yn coleg bwy ddwrnod, oedd dim unrhyw ddisgwyl gan Elwyn bod hi'n troi'n wraig gweinidog. Bydde, falle, diaconiad, os diaconiad mewn capel presbyteraidd, falle bydde nhw wedi disgwyl bod Dilys, Mrs Gweinidog, wel, ath hi byth, braidd, falle amser nadolig, ond oedd hi ddim yn mynd i fod yn ysgrifennydd y chwiorydd, oedd hi ddim yn mynd i fod yn neud y raffl, oedd hi ddim yn mynd i neud y byd fel yna, achos oedd hi ddim yn credu, oedd hi ddim byd i neud o'r ffaith bod hi'n meddwl bod hi'n bwysicach, neu bod hi ddim eisiau fel menu, gymryd rôl israddol, jyst bod hi ddim yn credu yn y ffordd na arferol, oedd hi'n gweud, oh no, I'm a pantheist. Nature is my... So, ac eto, gyda ni aderyn Crist gan fi. Oedd hi'n dwlu ar eiriau crefyddol gan bod math o bobl fel Saunders Lewis, Herbert Howells oedd wedi rhoi'r geiriau na, Bird of Christ, iddi hi. Ond achos oedd Herbert Howells yr un peth. Oedd e'n sgwennu, halodd e ail hanner i fywyd, yn sgwennu cerddoriaeth eglwysig, ond oedd e'n anffyddiwr i hunan. Caru'r bensarniaeth, caru'r geiriau. So, tebyg iawn o Dilys, a mi oedd Elwyn yn hollol hapus i feddwl rhaid. Wel, ar fore di Sul, mae Dilys yn cael cyfansoddi gatre. Falle, bydde i'n gwneud y cinio, ond dibynnu ar yr hwyl. Ac oedd Elwyn ddim yn disgwyl dim byd wrthi fel yna, ond oedd nhw'n creu byd falle, allwch chi ddim dychmygu plant yn tarfu, oedd popeth yn gysact. Ac o'n nhw'n dwlu ar ei pethau o'n nhw'n mwynhau, o bwyd a gwyn a lluniau yn golygu popeth. Mae'n rhyfedd bod ti'n gweud, achos fi'n cofio'n glir bod yn y tŷ yn ymarfer caneuon tymhorau gyda hi, achos oedden ni'n cymryd rhan yn gyfres canrif o gan, oedd Dilys yn cyfeilio i fi. A mi alwodd y fan pysgod, oedd hi'n bore di Gwener. Pysgod? A popeth yn gorau stopio achos oedd y delivery pysgod ar gyfer amser cino di Gwener yn cyrraedd. Oedd y ddifur ofnadwy achos... Ond oedd hwnna'n ddeddfol, oedd hwnna'n rhan o drifen. Wel, oedd Pysgos o di pysgod. Pysgos is here. He's bringing, wonderful dough souls and popeth for it. So, oedd gyda nhw elfen lle oedd bywyd nhw wedi cael ei... Oedd wedi sefni o bywyd delfrydol i'w gilydd. Bydde Elwyn mas rhan fwy o'r amser yn bugeilio, edrych ar ôl i braidd a'i bobl, yn gwneud gwaith rhyfeddol yn y gymuned, byth yn disgwyl unrhyw glod, byth. Oedd e'n ddyn genuine o ran dyn diwiol, oedd e'n sant yn gwirionedd. Oedd e'n gorfod cerdded o gwmpas ambell waith ar blisgys weird, achos oedd e ddim yn gwybod. A'r pwynt yw, achos oedd Dilys yn byw yn ei dychymyg. Ac oedd y dychymyg na yn golygu os oedd ei mewn tymer cyfansoddi, wel oedd e'n eistedd y piano, wedyn oedd popeth arall yn cael ei anghofio. Ond, os nag oedd yr
awen, wel, ydyn ni, mae'n amser mynd i gael ei gwallt, neu amser i roi'r lipstick a cael popeth yn barod. Ie, mae'n biti a gweud y bod ni ddim ar rhywbeidiol o'r llun yma, achos oedd o'n bwysig iawn, mae gwisg coch a lipstick coch oedd ganddi, oedd hwnna'n bwysig iddi fi yn dod. Oedd o ddim quite yn gweddi'r montage, felly dyn ni wedi dato rhywbeth oedd yn gwneud dilys yn dilys. A dim lot o amser dyn ni yn ôl, ond un peth o'n i eisiau mynd ar ei ôl, a ni gefers i sgwrs gyda Sian Coffi ar Radio Cymru yn gynharach wythnos yma. A y ddwy o'n i'n teimlo, lle mae Dilys Elwyn y ganrif hon? Hynny yw, lle mae y gyfansoddrau yna oedd yn cynhyrchu caneuon ar y cyfyniad oedd nhw'n dod allan yn gyson ar yr adeg oedd ni'n canu, beth bynnag. Ond oeddech ti'n sôn nawr ar wrth y fod ti'n ysgrytor i stadi, bod na ganeuon sydd heb i canu. Ydyn nhw'n gyd ac angen i clywed? Wel, mae bob math o wahanol bethau yma. Mae Mari Morgan wedi siarad y bore ma'n wych am Marie Novello, oedd yn bearist, ond ni ddim yn gwybod amdani. Wedi comisiynu caneuon gan Dilys, a mae y copïau gyda hi, ond nhw ddim yn casgliad Dilys. Oedd Dilys byth yn... Oedd hi byth yn gwneud ffas mawr ynglyn â i phethau hi o ran cadw records o bethau. Oedd lot gwyllt oedd hi wrando ar music pobl eraill. Mae'n ei hoff gyfansoddwr falle oedd Schubert. A wedyn i Schumann, Fauré, oedd y darnau yma a'r llyfrau caneuon yma ar y piano yn gyson. Oedd hi ddim, hynny, oedd hi... A mae lot o gyfansoddwyr fel yna, wrth gwrs, Elgar, Vaughan Williams, Mozart, Bach, hynny yw rheina oedd i phethau hi. A wedyn ni, pan o'ch chi'n gweud, oh, what about this that you composed there? Oh, I've forgotten about that. A oedd hi'n gallu bod yn eitha dihir. A roi oedd hi byth drefn ar ei gwaith, a dylen ni fod wedi wneud efallai yn gynt pan oedd bydde wedi bod yn haws gwneud. Ond eto, oedd hi ddim yn hawdd rhywbeth i ymyrryd pethau Dilys. Oedd hi'n gymryd, oedd hi'n gallu bod yn eitha cyfrinachol. So, yn y Llyfrgell Genedlaethol, pan nes i etifeddu i ystad hi gyd a goffod delio gyda beth oedd yno yn gerddorol, oedd mwy o gerddoriaeth pobl eraill, o ran scores, darnau piano, llyfrau canu, a wedi rhoi hynny gyd i'r ganolfan gerdd yn galeri, Canolfan William Mathias, achos oedd Dilys o gwrs yn byw yn Caernarfon o'n ffrind agos iawn i Wil. Ond oedd popeth arall, y llawysgrifau, popeth i wneud â'i gwaith hi, maen nhw gyd nawr yn Aberystwyth yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ac maen nhw yn barod am y tŷ cerdd wrth gwrs yn gweithio, wedi bod yn gweithio ar y prosiect Discovering Welsh Music darganfod Cerddoriaeth Cymru, ac nhw wedi dewis ar gyfer y prosiect cyntaf 5 cyfansoddwr i weithio ar y cyd gyda'r Llyfrgell, Joseph Parry, Grace Williams, Alun Hodinodd, Dilys Elwyn Edwards a William Mathias i ddechrau. So mae lot o waith wedi bod yn mynd mlaen i gyhoeddi, i wneud y pethau yma yn bosib. A fe ffindwyd 3 canol, ond nhw'n meddwl bod nhw wedi ffindo 2 i clarinet, llaw soprano a piano, oedd wedi sgwennu ar gyfer rhywbeth sy'n fynnwy. Ac fi'n cofio ddim gweud rhywbeth, I wrote some songs. Mae yna 2, oedd yna 2. Fi'n gwybod bod yna un arall, achos oedd e gyda fi gartre. A o'n i wedi bod yn gweud wrth i'n aml, what about putting them on? Oh, no, I'd rather write something new for you. Os o'n i'n comisiynu ar gyfer yr wyl. Ond oedd hi wastad yn cael ei ffordd. A os o'n i ddim eisiau rhywbeth i gweud, oedd hi'n gweud, I was never very happy with the clarinet, it's a funny old instrument. Ond wrth gwrs pan ddath e'r pwynt, a perfformwyd y darn, oedd Ethan fan hyn wedi wneud peth yn ddarllenadwy, sydd ddim bosod yn wir am lawysgrif cyfansoddwyr. Ond oedd y clarinet yn gweithio'n berffaith gyda'r llais, ac oedd yr... So mae'r dechrau wedi cael ei roi, a mae yna lot o bethau eraill yno, mae yna... falle bod yna ddarnau mas, pobl oedd wedi comisiynu darnau, bydde hi'n aml yn danfon y peth, ac yn anghofio wneud photocopi. Oedd wneud photocopi rhyw sydd i Dilys wastad yn berfformans. Ac oedd hi ddim yn gwybod siwt i wneud photocopi, so oedd neu rhaid i Elwyn ddod ar rhywbeth miwn i'r coleg, a gofyn i Mrs Roberts wneud y lan yn y swyddfa, a wedyn oedd hi byth yn gallu deall o'r pethau yma. So, oedd cael unrhyw
oedd cael cyhoeddi rhywbeth yn waith, a wedyn ni, oedd hi'n gorfod darllen proflenni, wel oedd hi'n mynd yn gwneud ni. So oedd yr holl busnes yn y proffesiynoldeb o just yr elfen cael y music mas, oedd hwnna'n rhywbeth oedd dim diddordeb yn hynny fi. So mae'n gallu bod yn anodd wedyn ni wybod yn hollol. Mae lot o'r caneuon, mae'na caneuon sgwennodd i amser yr arwisgiad, pan oedd Grace Williams wedi dod lan yn un swydd ar gyfer rhywbeth oedd hi wedi sgwennu, ac aros gyda Dilys ac Alwyn, ond oedd rhywbeth wedi mynd yn wrong gyda'r amseru, a wedyn ni oedd rhaid i Grace ddod nôl i newid, ac o'n nhw mas, so rhaid i dorri mewn i'r tŷ, dringo mewn drwy'r ffenest, a cerdded cripiad yn hynod o ofalus dros y Goldweg Steinweg piano, grand piano, hwnna oedd y trysor fwyaf yn mynd i bobman gyda Dilys ac Alwyn, oedd y grand piano. Nid upright, grand piano, a oedd wedi dewis yn arbennig, sŵn arbennig gyda'r piano. Ac, wel, mewn ffordd, of course, mae yna drysorau dal, ond mae rhaid bod yn ofalus bod unrhyw beth sy'n cael ei ail-ddarganfod fel petai, a wedi rhoi embargo ar hyn, cos bod rhai o'r pethau yna gael ei astudio'n fanwl cyn i gollwng nhw, achos bydde Dilys ddim eisiau, a mae hynny'n wir am lot o'r pethau yma, hynny yw gael yn gweithio i Grace, Alun a Will, hynny oedd yn eitha pendant ynglyn â beth oedd i gael ei glywed a beth oedd ddim i'w glywed. So byddwn ni'n eisiau i unrhyw beth gan Dilys just ymddangos heb bod wedi cael y polish. Ond ar un olwg, wel, o feddwl ymlaen i flwyddyn nesaf, a 2019, gan lwyddiant, dwi'n gwybod oedd hi ddim yn un i ddathlu pen-blwydd pan oedd hi'n fyw. Wel, oedd neb yn gwybod yr oedran na'r oed, oedd hi'n dathlu'r pen-blwydd yn breifat, ond oedd neb yn gwybod os taw 70, 80, 90. Byddai'n gant. Byddai'n anfyddeuol flwyddyn nesaf peidio gwneud sylw o'r ffaith bod hi'n ganddyn. Ydy hwnna mynd i fod yn gyfle i ni dynnu y gwaith yma a dadlennu rhai o'r perle cydd y fan? Mae nhw wedi, wnaethon nhw un arddangosfa fer yn Aberystwyth yn y Llyfrgell pan roes i'r pethau. A mae gweld llawysgrif rhywbeth fel mae Hiraeth yn y Môr yn wefru ni hunan. A gweld lle nath i newidiadau bach a pethau bach wedi torri mas ac yn y blaen. Hynny mae'r broses chi'n gweld ar bapur. Ond gobeithio byddwn ni'n gallu, mae Elin Manahan wedi gweud byddai hoffi wneud record o'r caneuon adnabyddus, falle ond hefyd y caneuon sydd byth wedi clywed. Achos oedd Dilys yn oedd, mae'r sefyllfa o ran cyhoeddi oedd yn iawn i clywed bore yma. Oedd cymaint o gyhoeddi caneuon yng Nghymru nôl yn yr bedwaredd ganrif ar 15 a mlaen cwmni fel Snell a Chapel a Gwyn a'r holl gwmni yma'n caneuon. Ond unwaith i chi gyrraedd rhywbeth fel 1959, neu can gyntaf Dilys oedd wedi cael ei gyhoeddi, oedd The Bird of Christ, hwnna'n sy'n cyfeirio. Oedd ffindo rwy'n i gyhoeddi caneuon ddim mor hwyl. So oedd e'n fater yn aml bod caneuon yn cael ei canu, a wedyn ni, wel, oedd hi'n mlaen i'r peth nesaf, rwy'n gofyn o'n rhywbeth arall, a wedyn mae yna caneuon yno, sgwyddodd i Gaernarfon i'r Steddfod yno ac y Steddfod i Fangor, a dyn nhw byth wedi cael eu cyhoeddi. A mae yna nifer o bethau fel yna fydd yn cadw ffresni. Ond mae lot o'r caneuon gorau yn ganeuon byddwn ni byth yn anghofio. A dyn nhw ddim yn dyddio, hynny yw, maen nhw'n ganeuon falle, byddai'r P.A. Bwles wedi gweud yn 1960, wel, Dilys Alwyn Edwards is irrelevant. Ond y pwynt i rywun fel fi, mae posib yn gweud bod lot o ganeuon Dilys Alwyn Edwards yn falle'n fwy relevant na P.A. Bwles, sy'n dechrau cael ei anghofio'n barod. Wir, a dwi'n meddwl hefyd, a dwi'n gwybod mae'r sgwrs yma'n dod i ben yn y funed wrth yn bod ni'n angen symud lawr i'r theatr. Ond yr hyn sy'n wir, mae cherddoriaeth i yn fendigedig, yn hyfryd, yn cyffwrdd, ond mae e'n gythreilig o anodd i gael ni. Mae e'n dwy llodrys o anodd, fel mae Mozart a'r chwilgoreion. Os driwch chi gael ei heb y dechneg, heb y paratoad, chi'n mynd yn wrong yn syth, ac oedd hi'n gwybod pan oedd ei beirniadu mewn steddfodau, oedd hi ddim yn cael ei flesio yn rhwydd, achos oedd hi'n gwybod yn gwmwys beth oedd y gofynion. Oedden ni pan oedd hi'n yn ei blynyddau diweddarach, mae'n sgwennu lot o bethau gorau,
Nes i gofis yn ei lot. A mae cor er enghraifft fel St John's yng Nghaergrawnt yn cymryd George Guest yn gweud, right, you perform these. A oedd hi wedi credu pan ath i glywed y cor yn canu, bod nhw'n canu nhw'n Gymraeg. A oedd wedi sgwennu nhw yn Gymraeg. A wedyn ni, oedd John William Jones arall nawr, y gweinidog, oedd e wedi cyfieithu fersiynau Saesneg, fel o'n nhw'n gallu cael eu cyhoeddi yn Gymraeg ac yn Saesneg. A pan oedd y cor yn Nghaergrawnt wedi gweud bod nhw'n mynd i wneud, oedd hi'n dychmygu bod nhw'n mynd i ganu nhw'n Saesneg, o gath ei sioc rhyfeddol, a gweud, mae'r cor na'n canu Cymraeg yn well na unrhyw gor wedi clywed yng Nghymru. Wel, dangos paratoa diw'n ni, dwi'n Geraint, sy'n ni'n gallu fy mlaen drwy'r nos. Mae gymaint o wybodaeth a perle a mewnwelediad y ti mewn bleser cael clywed yr hyn da ni wedi clywed heno. Diolch yn fawr i ti gyda ni. Weld ti nôl flwyddyn nesaf ar gyfer extended session, ond yn gweud, pan i ddathlu'r canolbwydiant. Diolch yn fawr, a diolch yn fawr i chi fel cynulleidfa hefyd. Mwynhewch wedyn y noson.